Hello everyone, haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Tabuk khe chwng mwtai thanani bagwi se okhorna nai tongkha. Tabuk baji tongo phungni 6ta. Hinkhe chwng tabuk sapai swtang phaikhe eko Basaibari laikha, hinkhe tabuk chwng thangwi tongo ta ani para digi se tini hinkhe to mwtai Diwali ni din hinkhe no ayang bwrwi phangsati mwtai kuthumbo ta hinkhe chwng thang tongo tabuk. 2000 years later. Finally chwng sok paikha, naidi o jaga hinkhe tamoni bagwi kasui tong hinmale, parking khainani bagwi, hinkhe chwng parking khlainai bike kai hai khe o jaga o, hinkhe chwng o jaga ni hoite lama kolokma pura himwi tongo tabuk. Mane bike gari chakliyani bagwi aswk lama kolokma ma himkha ta abo, hinkhe tabuk chwng thangwi tongo. O saka o kainwi na. Ai saka dugana tong siro. Oro paisiri tangka. Mwtai bo. Tei phaimaya ble bwswk leng saima. Tabuk hinkhe chwng naidi bwswk hacham kolokma no kaui nai mwtai khulumnani bagwi thangwi tongo. Chwng phaio char jona, ani buprang mangnwi tei ani logini tei ang masa. Hinkhe chwng pura Behela barini hoite Behela to Waringto chwng phailaikha asiri siri, brush ako khlainai ta. Hinkhe mai bo chajaya twi bo nwngjaya, mane buk rinani bagwi se phaimani ba, hinkhe chwng aswk o khali khe phaikha ta. Hinkhe chwng char jona no. Hinkhe tabuk kaui thangwi tongo. Phaina phuru le ang kungwi no, omo phaina phuru kaham khe phai khok khaiji jatwi phaina. Mal mal phaima bwle watwi phuru. Lengna hinwi leng suka pura tin char bar ma bathaka omo ekdom hacham le le, kaui kha pura mane leng sugo leng sugo pura wana sukha ang bahai khe kaui thangkha. Leng lai suka na hadi. Naidi ko tei aswk tongkho ani logini songkha kaui thangbaikha. Mo ekdom lama kolokma bui bo lengjak lai sukha kanani. Agi phuru teibo kabui maya wngo o jaga o sri ekdom kuchuk tabuk hwnkhe harok wakhaka hwnkhe kisa le lengkha ta. Tabuk hwnkhe chwng eko saka digi sok paikha. Saka pura saka o se mwtai hinkhe to. A few moments later. Eko naidi mono bwrwi phang sati, bwrwi phang yaphango no mwtai. Hinkhe tabuk saka o thangwi akonwi buk rigwna. Tabuk bukni manwi rok o saka o no phalwi tongo, hwnkhe bo jaga no paisinai. Hwnkhe tola o to chwng pailiya, saka o tongmani hinwi kha khai phaimani top tongo, hinkhe chwng tabuk naharwi tongo tamo tei bukni bagwi. Naidi saka o tongtwtwi bwswk view naithotok, pura ekdom naithotok wngsukha. Tabuk yango boli rinai riwi tongo, mwtai khulumnai khulumwi tongo. Mansa khainai khai tongo ta, hwnkhe tabuk buk rinani jaga thangnai khe na naidi, borok se usik paliya. Mwtai nok khe kwchak ri kwchak bai tangjak. Mwtai aswk naikhlaijak tei thangnai. Silsa malan. Hi guys, Basing channel no subscribe, like, comment, everybody. Dan tam paina pari gini. Tabo tam paina. Mana kagla ma ble khumro iko. Oh, iko. Naitho naitho ma paisine. Tabuk hwnkhe chwng tiffin ago khwlainai, tabuk wngkha bike parking o phaijak, hwnkhe chwng tabuk bo jaga thana nai tongo hwnkhe. Eko toisong nogo thangwi tongo bong o jaga o. Khobor rijak chwngno hapdi hinwi mai chawi thangdi hinwi tei ang borok tok ratharo mwtai o. Hwnkhe bong nok bai mwtai hwnkhe to sampano hwnkhe eko toi naharwi tongkha. Tabuk hwnkhe swrapsa pore ang wngkha bongmo hinkhe to Nolung school o berai lai tonglaio tabuk hinkhe eko yango mami bai kwkwi hinkhe ang tei ani logini songbo berai lai tongo sela chukha hinkhe nogo mang mami muya kho aboni bagwi. Tabuk hinkhe chwng berai yakoni phaikhe nogo hinkhe mai mui mung khe chawi thangnai chwng, watwi bo ura ura wngwi tongkha, watwi se wawano. Toisong nogo phaiya balok sukha ekdom pura phabiya rok wngkha na hwnkhe tini se sok pai sio. Kaijakmani pore hinkhe to sok paiya ko tini no first sok paio, hwnkhe agi sikla phuru rogo hinkhe to phaio ang onek no. Hinkhe bong nok kwtal tangmani paisukya ko naidi ang nongno tur khe phunukgano. Yango hwnkhe nuka, nuka hinkhe to paiya kho. Naidi watwi wasukha, wasukha, bangna hinwi bangsukha, pura thangna mano maya tini le wanasukha chwng. Hinkhe tabuk borokni nok bisingo kisa phunuknai. Haino simple siko kunu borok kwrwi kho manwi rok aswk pai manya kho, nok se paidrop ba colour kulo ri maya kho. Yango hwnkhe nana tongo. Hwnkhe yang tei kaisa khato hwnkhe kebo thong wngo thuya o jaga o. Mane watwi rok phaikha hwnkhe muthuo ta. Hwnkhe room hwnkhe to belai no kotor kotor khe tangkha. Hwnkhe yango hwnkhe toisong thuo ta. Hwnkhe yango toisong thuo bong room o hwnkhe. Simple ni bisingtwi hai phano naithokjak ang bong nok. Hwnkhe yango hwnkhe noksar ta noksar pura yango tola o hwnwi paiya kho tai jotono complete no. Watwi ekdom wanasugwi tongsukha, hwnkhe haino video rok khlai tongkha ta watwi sek sek phano. Mwtai khulum phuru o tilok phul hamani se sekak jaya ani khe kaska ge. Hwnkhe mwtai ni asiba rok no tam sekna bana hwnkhe boni sati ang kak situ. Hwnkhe naidi mo hwnkhe mama sikon bwsajwk. Borok bo phaijak o jaga tini joto malaijak kwrwng kuthum khlaiwi. Hwnkhe mo mama sikon mami tai toi tei hantu tongo toi ni bwsala. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe nogo se kiphilwi tongkha, bwsai barhi sokbai tongbaikha norokno okhoma rok aswk video khlai phunukliya ta. Sarik wngwi tongsukha tabuk. Finally chwng nogo sokoi akonwi tukui musuwi ang eko mom sogwi paikha, nokhla rogo joto jaga no sogwi paikha, tabuk norokno ang guriwi phunukgano. Jotono no happy Diwali hwnkhe jotono kaham kwrwng khe tongbaidi, naidi joto jaga no ang sogwi nai paikha, tabuk hwnkhe ani mwkhang kisa phunuk rikha norokno. Hwnkhe tini ni vlog o chwng nang sinai jotono no hambai.